Te u kole ke hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapua atu ʻi he pongipongi ni. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻa e polokalama ko ia ʻa e peesi ʻoku ʻiloa ko e Hunuaki Naʻa Lalafo. Ko hoku hingoa ko Palōfesi Naua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu hono kotoa ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau polokalama ʻi he pongipongi ni. Kae ʻumaʻā foki kimoutolu te mou toki maʻu e ngaahi faingamālie ke mou mātaʻia ʻa e ngaahi polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. Fie ʻoatu ha kole fakamolemole kiate kimoutolu koeʻuhi ko e tōmui ʻetau polokalama ʻi he pongipongi ni. Ko e taimi angamaheni foki ʻetau polokalama ko e 7:30 ʻa e tōmui taha. Ka he ʻaho ni koeʻuhi ko e kiʻi fokoutua naʻe moʻua ai e motuʻa fai polokalama, ʻoku tōmui ai ʻetau polokalama ʻi he pongipongi ni. ʻOatu e kole fakamolemole kiate kimoutolu. Fakamālō kiate kimoutolu ko e ngaahi lotu kotoa pē mo e ngaahi kole mo e ngaahi hūfia ʻoku mou fai koeʻuhi ko e puke naʻa ku ʻi ai. Mahalo kuo motuʻa pē ʻa Scott. Mahamahaki e sino, faʻa fai ʻa laumālie ka ʻoku vaivai e kakano. Ka neongo ʻoku hounga kiate au hoʻomou ngaahi hūfia ʻoku fakahoko ia kiate au ki he ʻEiki ke tokoniʻi au ke maʻu ha ivi mo ha mālohi koeʻuhi ko e polokalama ko ia ʻoku tau angamaheni ki ai. ʻOku ou kole ki he Laumālie ke ne tāpuekina kiate au ʻa hono mālohi koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ko ia naʻe fai ki ai ha teuteu ke lava ke ʻoatu ia kiate kimoutolu ʻo fakatatau pea mo hono finangalo mo e Laumālie totonu ke tokoniʻi kitautolu kotoa ʻi heʻetau ako pea mo ʻetau fekumi ko ia ki he folofola ko ia ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻomai ke tau ako fakaʻaho ki ai. ʻI he ʻaho ni te tau talatalanoa ʻi he laukonga ko ia ʻi he ʻaho ni. Pea ʻi he fetalanoaʻaki te tau fai, te tau lave ai ʻo fekauʻaki pea mo ha palōmesi pe ko ha talaʻofa naʻe fai ʻe he ʻOtua ki he puleʻanga Siuta ʻo ʻikai fakangatangata pē ia kia kinautolu, ka he puleʻanga ʻIsileli ʻe ʻi ai ʻa e ʻaho mo e taimi mo e feituʻu te ne toe hanga ʻo fakafoki pea tānaki fakataha kinautolu mei he ngaahi feituʻu kehekehe pe ko e tapa kehekehe fā ʻo māmani, ʻa ia naʻe fakamoveteveteʻi kinautolu ki ai, ko e ʻuhinga ko ʻenau talangataʻa. Pea he taimi ko ia te nau fakatahataha mai ki he ngaahi feituʻu ko eni pea nau ako ki he ongoongolelei ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea nau manatuʻi ʻa honau ʻOtua mo e ngaahi fuakava naʻe fai ʻe he ʻOtua mo ʻenau ngaahi tamai, te nau loto fiemālie ke hoko ʻa e ʻOtua ko honau tuʻi, ke hoko ia ko honau tauhi, ko honau maluʻi, pea hoko ia ko honau takaua. Pea ʻi heʻetau ako ko ia ʻi he ʻaho ni te tau lava sio ai ki he mālohi ko ia ʻo e folofola. ʻO hono ako ko ia ʻo e folofola, ʻoku ne maʻu ʻe ia ʻa e ivi mo e mālohi ke ne hanga ʻo liliu hota ʻulungaanga, ke ne hanga ʻo liliu pē ʻa e mata sioʻata ko ia ʻoku ta ngāueʻaki fakaʻaho ke ta sio ʻaki he hala fononga ko ia ʻeta moʻui ʻi he ʻaho takitaha. Pea he ngaahi taimi kehekehe ko ia ʻo e fononga ʻoku ta fai, he taimi te ta fai ai ha fehālaaki, pea ta maʻu ai ha mamahi mo ha faingataʻaʻia, ta ongoʻi mafasia koeʻuhi ko e fehālaaki naʻa ta fai, ʻoku ʻaloʻofa e ʻOtua, ʻoku ne tuʻu ʻi hota tafaʻaki ke hoko ko e fakanonga mo e fakafiemālie kia koe pea mo au. Ko ia ʻi he ʻaho ni te tau lave leva fekauʻaki pea mo e laukonga ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻI he taimi ko ia naʻe uiuiʻi ai ʻa Selemaia ke hoko ko e palōfita, naʻe ʻoange ʻe Sihova ko e ʻOtua kiate ia ha fatongia lalahi ʻe ua, pe ko e misiona ia, pe ko e taumuʻa ngāue ia ʻa e palōfita ko ia ko Selemaia. Ko hono ʻuluaki, ko hono taʻaki mo hono veteki. ʻA ia ko e meʻa naʻe ʻuhinga ki ai ʻa e fakakaukau ko hono taʻaki mo hono veteki, ke feingaʻi ke fakatafoki ʻa e puleʻanga Siuta pea mo e fānau ko ia ʻa e ʻEiki mei heʻenau ngaahi tauhi ʻotua tamapua mo ʻenau ngaahi fai angahala, ka nau tafoki ki he ʻOtua. Ko hono ua, Hili ko ia ʻene hanga ʻo taʻaki mo veteki, naʻe ʻoange ki ai ʻa e fatongia ke ne hanga ʻo langa hake, pea toe tō, ke teuteuʻi ʻa e konga kelekele ke tō ai ʻa e ngaahi tengaʻi ʻakau moʻui ko ia pe ko e ngaahi folofola ʻa e ʻOtua. Ko e fatongia lalahi ia ʻe ua naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua kia Selemaia ʻi he taimi naʻa ne hanga ai ʻo uiuiʻi ia ke hoko ko ʻene palōfita. Pea ko e laukonga ko ia ki he ʻaho ni, hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ʻoku tau lau ia mei he tohi ko ia ʻa Selemaia vahe 30 ki he vahe 33, vahe 36, pea mo e tangilaulau ko ia ʻa Selemaia, vahe ʻuluaki, ʻa ia ko e foʻi vahe ʻoku nima pē. Ko e tau laukonga ia ko ē ki he ʻaho ni. Ka ʻoku ou tui kimuʻa ke tau lave ki he laukonga ʻo e ʻaho ni, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo siofi ʻa e tuʻunga naʻe aʻu mai ki ai ʻa e fānau ʻa Siuta, kimuʻa pea tau toki talanoa ki he vahe 30, ki he vahe ko ia hono 33. Pea te u kamata ʻeku talanoa mei he vahe 26, 26, 27, 28, 29. Ke tau hanga ai ʻo siofi ʻa e tuʻunga fakafonua, fakasōsiale ko ia naʻe ʻi ai e kakai ʻo e taimi ko eni, ko e tuʻunga fakapolitikale ko ia naʻa nau ʻi ai, ko e tuʻunga fakalaumālie naʻa nau ʻi ai, pea mo e ngaahi kikite ko ia naʻe fai ʻe Selemaia kiate kinautolu, ʻo kapau heʻikai ke nau tafoki ʻa e meʻa ko ia ʻe hoko kiate kinautolu. Ko ia ʻi he tohi Selemaia vahe 26, pea te u lava leva ke u lau atu pea mei he veesi ʻuluaki, pea mo e veesi hono ua. ʻI he veesi ʻuluaki ʻoku pehē, ʻi he veesi hono ua ʻoku pehē, te u lau pē mo e ua mo e tolu, pehē veesi hono ua. ʻOku pehē ʻe Sihova, tuʻu ʻi he lotoʻā ʻi he fale ʻo Sihova, ʻuhinga eni ki he temipale. Pea lea ki he ngaahi kolo ʻo Siuta, ʻa kinautolu ʻoku haʻu ke lotu ʻi he fale ʻo Sihova. Ko e ngaahi lea kotoa pē ʻoku ou fekauʻi kiate koe ke ke lea ʻaki kiate kinautolu. ʻOua naʻa ke fakasiʻisiʻi ha lea. Ko e foʻi fekau ia naʻe fai ko ē kia Selemaia. Ke ʻalu ki he temipale ʻo tuʻu ai ʻo mamata ki he haʻu ko ia ʻa e kakai kehekehe ki he temipale. Pea ne hanga fakahoko ai ʻa e meʻa pe ko e ngaahi lea mo e ngaahi folofola ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange kiate ia ke ne lea ʻaki. He ko e fatongia ia ʻo e palōfita, ke ne lea ʻaki ʻa e meʻa ʻoku ʻikai ko e fakakaukau ʻaʻana, ʻoku ʻikai ko e ʻasenita ʻaʻana, ʻoku ʻikai ko hono loto ʻoʻona, ka ʻoku ne hanga fakahoko mai kiate kitautolu ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Pea veesi hono tolu pehē ai ʻe he ʻEiki, heiʻilo te nau fanongo ki he meʻa ko ē naʻe lea ʻaki ʻe Selemaia. Pea tafoki takitaha ʻa e tangata mei hono hala kovi. Koeʻuhi ke u fakatomala ʻi he kovi ʻa ia naʻa ku tokanga ke fai kiate kinautolu. Hanga ʻe Siosefa Sāmita ia ʻo liliu ʻa e foʻi lea ko eni koeʻuhi ke u fakatomala. He ʻoku ʻikai ke fakatomala ʻa e ʻOtua, he ʻoku ʻikai ke angahala ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ne fai ʻe ia ha kovi. Ko e ʻOtua ia ʻoku haohaoa, ʻoku māʻoniʻoni. Hanga leva ʻe Siosefa Sāmita ʻo liliu, ʻoku ʻikai ke pehē ko e fakatomala, ka te ne tafoki. ʻE lolou hono houhau. He ʻikai te ne toe fakahoko ʻa e meʻa ko ia ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ko ia ki he fānau ʻa Siuta. Pea hoko atu ʻene fakamatala ʻa e konga fakaʻosi ʻo e veesi. Koeʻuhi ko e kovi ʻo ʻenau ngaahi tōʻonga, pe ko honau ngaahi ʻulungaanga, pe ko ʻenau ngaahi angafai, mo e ngaahi meʻa ʻoku nau fai fakaʻaho. ʻOku hā mahino mei he ongo foʻi veesi ʻe ua ko eni, ʻa e tuʻunga ko ia fakalaumālie kuo ʻi ai ʻa e fānau ko ia ʻa Siuta. Pea hoko atu e fakamatala ko ia he veesi hono ono, ko e lea naʻe fai ko ē ʻe Selemaia. Pea te u ngaohi, te u toki ngaohi foki, pea te u toki ngaohi ʻa e fale ni, ʻuhinga eni ki he temipale, ke hangē ko Sailo. Pea te u ngaohi ʻa e kolo ni ko e fakamalaʻia ki he ngaahi kakai kotoa pē ʻo māmani. Ko e ʻuhinga e foʻi fakamatala ko ē naʻe fai he veesi ko eni hono 6, he naʻe ʻiloʻi lelei ʻe he kakai ʻo Siuta naʻe tuku ʻa e puha fuakava mo e ngaahi nāunau ko ia ʻo e fale fehikitaki ko ia ʻi he toafa, ʻi he kolo ko ia ko Sailo. Pea neongo naʻe tuʻu ai ʻa e puha fuakava, pea ʻamanaki tokua ʻa e kakai ʻo e kuonga ko ia, koeʻuhi ʻoku nau maʻu ʻa e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua, te ne hanga ʻo maluʻi kinautolu mei honau ngaahi fili fakapolitikale. Ka naʻe fakaʻauha ʻa Sailo ia. Pea ko e meʻa tatau pē naʻe talaange ʻe Selemaia ki he kakai ko eni. Neongo ko e temipale eni ʻo e ʻOtua, pea neongo ko e fale ia ʻoku langa ko e feituʻu ia ʻoku ne ʻafio ai, ka kapau he ʻikai ke liliu hoʻomou ngaahi ʻulungaanga mo hoʻomou ngaahi tōʻonga moʻui, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ha puleʻanga ke ne hanga fakahoko ʻa hono houhau, ke ne hanga fakaʻauha ʻa kimoutolu. Ko e meʻa ia naʻe leaʻaki ko ia ʻe Selemaia ki he kakai. ʻI hoʻo ako ko ia toenga ʻo e vahe 26, ʻoku tau sio ai naʻe ʻita foki e kakai ko eni he lea ko ia mo e fakatokanga naʻe fai ʻe Selemaia, ʻoku nau pehē, ko hai koe ke ke haʻu ʻo tala mai kiate kimautolu ʻe fakaʻauha ʻa Selusalema, ʻa e kolo ko ia ʻoku tuʻu ai e temipale ʻo e ʻOtua. Ka naʻe ʻi ai e niʻihi naʻa nau hanga ʻo talaange ki he kakai ko eni, naʻe fai pē ʻe Maika ia ʻa e kikite tatau. ʻA eni ʻoku fai ʻe Selemaia. ʻOku ʻikai ko Selemaia pē. Naʻe lea e kau palōfita ia kimuʻa ʻo nau sio mai ki he kuonga ko eni ʻo Selemaia, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Selemaia. ʻI he veesi ko hono 18 vahe 26 pehē ai, naʻe kikite ʻa Maika ko e tangata Mōlesi ʻi he ngaahi ʻaho ʻo Hesekaia ko e tuʻi ko ia ʻo Siuta, pea naʻa ne lea ki he kakai kotoa pē ʻo Siuta ʻo pehē. Hesekaia foki ko e tuʻi ia naʻe faitotonu, naʻe māʻoniʻoni. ʻA ia ko, ʻo pehē leva, ʻe Sihova ʻo e ngaahi kautau, ʻe keli ʻa Saione ʻo hangē ko e ngoue, pea ʻe hoko ʻa Selusalema ko e ngaahi tafungofunga, pea ko e moʻunga ʻo e fale ʻo hangē ko e ngaahi potu māʻolunga ʻo e toafa. Naʻe kikite ʻa Hesekaia ia ʻe hoko ʻa e meʻa ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Selemaia. Hoko atu he veesi hono 20, ʻikai ke ngata pē ia ʻia Hesekaia, naʻe pehē lau e veesi 20. Pea naʻe ʻi ai ha tangata foki naʻe kikite ʻi he huafa ʻo Sihova, ko ʻUlisa, ko e foha ʻo Semaia, mei Kesa Sialimi. ʻA ia naʻe kikite ki he kolo ni, ki Selusalema, pea ki he fonua ni, ʻo e hangē ko e ngaahi lea kotoa pē ʻa Selemaia. ʻIkai ke ngata pē ʻia Selemaia, ka ʻoku toe ʻi ai mo e kau palōfita kehe naʻa nau talanoaʻi, pea ʻomai, pea fakamatalaʻi ʻa e meʻa tatau tofu pē. Ko e taha ia e ngaahi founga ʻoku ngāueʻaki ko ē ʻe he ʻOtua kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Kuo ne ʻomai ʻa e ngaahi folofola ko ia mo e kikite ʻa e kau palōfita ʻi muʻa, he naʻa nau sio mai ki hota ʻaho ʻi he ʻaho ni. Pea ne toe hanga leva ʻo ʻomai mo e fakatokanga ʻa e kau palōfita moʻui ʻo e lolotonga ni, ke lava ke na fenāpasi ʻa e ngaahi fakahinohino mo e ngaahi kikite, pea mo e ngaahi palōfisai ko ia ʻoku ʻomai ʻi he folofola, ke tokoniʻi koe pea mo au, ke lava ke fakamāʻopoʻopo, pe fakaleleiʻi, pea fakatonutonu ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ta fai, pe ngaahi fehālaaki ko ia ʻoku ta fai, koeʻuhi ka ta tafoki ki he ʻOtua. ʻA ia ʻoku tau sio leva heni ʻoku kamata leva ʻi heʻenau nofo fakasōsiale, kamata ke fehiʻanekinaʻi ʻe he kakai ʻa Selemaia e palōfita ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko e ngaahi kikite ko ia ʻoku ne fakahā kiate kinautolu. ʻIkai ke ngata ai, ʻikai ke saiʻia ʻa e tuʻi ko ia ʻo Siuta, pea mo e niʻihi ʻoku nau ngāue ki he tuʻi, ʻene kau minisitā ko ia ʻa e tuʻi mo e niʻihi ʻoku nau tokoni ki ai, koeʻuhi ko e tala ko ia ʻe Selemaia ʻa e meʻa ʻe hoko ki Siuta. ʻI he vahe ko hono 27 naʻe fekauʻi leva ʻe Sihova ʻa Selemaia ke ne hanga ʻo ʻai ha ʻioke, ʻo ʻai ʻo ne kahoa ʻaki. Ko ha fakatātā ia ke mamata ki ai ʻa e puleʻanga Siuta. Ko e meʻa ia ʻe hoko kia kinautolu kapau heʻikai ke nau liliu. ʻE te nau hoko leva kinautolu ʻo nofo pōpula ki he puleʻanga Pāpilone, ki he tuʻi ko ia ko Nepukanesa. Pea ʻi he ako ko ia ʻa e vahe 27, ʻoku ʻasi ai e fakamatala ko ia, pehē ʻi he veesi hono 6: Pea ko eni kuo u foaki ʻa e ngaahi fonua ni kotoa pē ki he nima ʻo Nepukanesa, ko e tuʻi ʻo Pāpilone, ko ʻeku tamaioʻeiki. Pea mo e ngaahi manu ʻo e ngoue, kuo u foaki foki kiate ia ke tauhi ʻaki ia. Pea ʻe tauhi kiate ia ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē, pea ki hono foha, pea mo hono foha ʻo hono foha, ʻo aʻu ki he hoko mai ʻa e ʻaho ʻa hono fonua. Pea fakamatala e vahe 27 ia ki hono talaange ko ia ʻe Selemaia ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ʻa e puleʻanga Pāpilone ke nau maʻu pōpula ʻa Siuta. ʻI he vahe 28, naʻe haʻu leva ha tangata ia, ko e tangata ko eni ko Hananaia hono hingoa, ko e palōfita tokua. Pea ne talaange ia ki he kakai ko eni naʻa nau fanongo ko eni ki he ngaahi lea ʻa Selemaia, ke ʻoua te nau tui nautolu ia kia Selemaia. Ko e fakamatala naʻe fai ko eni ʻe Hananaia. Veesi hono 3 pehē ai: ʻI he teʻeki ai ʻosi ʻa e taʻu ʻe ua, te u toe ʻomi ki he potu ni ʻa e ngaahi ipu kotoa pē ʻo e fale ʻo Sihova. Manatuʻi ko e meʻa naʻe talanoa ki ai ʻa Selemaia, ʻe ʻave ʻe Nepukanesa ʻa e ngaahi nāunau, pea mo e ngaahi nāunau fale ko ia ʻo e temipale ki Pāpilone. Talaange he tama ia ko eni, ʻosi e taʻu ʻe ua, te fakafoki mai ʻe Sihova ʻa e ngaahi ipu kotoa pē, ʻa ia naʻe fetuku ʻe Nepukanesa ko e tuʻi ʻo Pāpilone, mei he potu ni pea ʻave ki Pāpilone. ʻOku pehē ʻe Sihova, hoko atu ʻene fakamatala e tama, pea te u ʻomi ki he potu ni ʻa e foha ko ia Sihoiakimi ko e tuʻi ʻo Siuta, mo e kau pōpula kotoa pē ʻo Siuta naʻe ʻave ki Pāpilone, pea hoko atu ʻene fakamatala. Pea toki lea leva ʻa Selemaia pehē, ʻIo, naʻe pehē ʻe he palōfita ko Selemaia, ʻĒmeni. Ke fai pehē ʻe Sihova, ke fakamoʻoni ʻe Sihova ki he ngaahi lea kuo ke kikite ʻaki, ke toe ʻomi ʻa e ngaahi ipu ʻo e fale ʻo Sihova, pea mo e kau pōpula kotoa pē mei Pāpilone ki he potu ni. Pehē ange ʻe Selemaia, pehē ange mai ʻoku moʻoni ʻa e meʻa ko ia ʻoku ke talanoa ki ai. Toki talaange leva ʻe Selemaia ʻi he veesi 7, Ka te ke fanongo eni ki he lea ni te u lea ʻaki ʻi ho telinga, pea ki he telinga ʻo e kakai kotoa pē. Ko e kau palōfita naʻe muʻomuʻa ʻiate au, ʻa Maika mo e kau tama ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Pea naʻe muʻa ʻiate au ko ē ʻi muʻa, naʻa nau kikite foki ki he ngaahi kakai lahi, pea ki he ngaahi puleʻanga lahi, ki he tau mo e kovi, pea mo e mahaki fakaʻauha. Ko e palōfita ʻoku kikite ki he melino, ʻoku fakamoʻoni ʻo hoko ʻa e lea ʻa e palōfita, ʻe toki ʻilo ʻa e palōfita ʻa ia naʻe fekau moʻoni ʻe Sihova. Pea hanga leva ʻe Hananaia ʻo toʻo ʻa e haʻamonga pe ko e ʻioke mei he kia ko ia ʻa e palōfita ko Selemaia, pea ne hanga ʻo maumauʻi ʻo laiki ia. Pea toki fai leva ko ē ʻe Hananaia ʻene kiʻi kikite loi ko ia ʻi he veesi hono 11. Heʻikai ke u toe lau atu ia ʻe au. Ka te u tala atu au, te u lau atu au ʻa e fakamatala ko ia ʻa Selemaia ki he folofola naʻe ʻange ʻe he ʻOtua. Veesi 12. Pea hili hono maumauʻi ʻe he palōfita ko Hananaia ʻa e haʻamonga Mei he kia ʻa e palōfita ko Selemaia, naʻe toki hoko mai ʻa e folofola ʻa Sihova ki he palōfita ko Selemaia ʻo pehē, ʻAlu ʻo tala kia Hananaia ʻo pehē, ʻOku pehē mai ʻe Sihova, Kuo ke maumauʻi ʻa e ngaahi haʻamonga ʻakau, ka te u ngaohi maʻanautolu ʻa e ngaahi haʻamonga ukamea. He ʻoku pehē mai ʻe Sihova ʻo e ngaahi kautau, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, Kuo u ʻai ʻa e haʻamonga ukamea ki he kia ʻo e kakai kotoa pē, koeʻuhi ke nau tauhi kia Nepukanesa, ko e tuʻi ʻo Pāpilone, pea te nau tauhi kiate ia, pea kuo u foaki kiate ia ʻa e manu ʻo e ngoue. Pea naʻe pehē ʻe he palōfita ko Selemaia ki he palōfita ko Hananaia, Fanongo mai Hananaia, naʻe ʻikai fekau koe ʻe Sihova, he kuo ke ngaohi ʻa e kakai ni ke nau falala ki he loi. ʻAsi e talanoa ko eni ki ha ongo palōfita kehekehe ʻe ua. Ko e palōfita ʻe taha, ko e palōfita moʻoni ia ʻa e ʻOtua. Ko e tangata ʻe taha, ko e tangata ʻoku ne ngāueʻaki e ngaahi lea ʻo fakahōhōloto. Ha ngaahi lea ʻoku fie fanongo ki ai e kakai. Ke tataki pē kinautolu ke nau nonga mo fiemālie. Pea hokohoko atu pē ʻenau moʻui ʻi he tuʻunga naʻa nau lolotonga ʻi ai. Pea haʻu leva e palōfita ʻa e ʻOtua ʻo tala mai ki he kakai ʻa e meʻa ko ia ʻe hoko. Ko e meʻa naʻe hoko ko eni ʻi he taimi ko eni ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa. Fēfē leva ʻa e ʻaho ni ʻi heʻeta moʻui ʻi he ʻaho ni? ʻOku lahi ʻa e ngaahi meʻa ʻi he moʻui ni ʻoku nau feinga ke nau hanga ʻo tala mai kia koe pea mo au, ta kai pea ta fiefia. He ko hono ʻuhinga ʻoku lelei ʻa e meʻa kotoa pē ʻi Saione. ʻOua te ta tokanga taua ki heʻeta meʻa ʻoku fai. ʻE hanga pē ʻe he ʻOtua ʻo kiʻi taaʻi pē hota laʻinima. ʻOmai ʻe nautolu e ngaahi fakamatala ke fakafiemālieʻi ʻaki hota loto mo hota ʻatamai. Ke ta mūnoa pē ʻi he ngaahi tōʻonga ko ia ʻoku ta fakahoko fakaʻaho. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo tataki pe ʻave kitaua ke ta mamaʻo pea mei he finangalo ʻo e ʻOtua, pea ta mamaʻo pea mei hono ʻao. ʻO ta fai ʻetau ngaahi ʻulungaanga kehe. Ka ʻoku ʻi ai e kau palōfita ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e kau taki fakalotofonua ʻi he ʻaho ni. ʻOku nau hanga ʻo fakahinohinoʻi, ʻoku nau hanga ʻo tākiekina kitautolu, ʻoku nau hanga ʻo tokoniʻi kitautolu, ʻoku nau fakalotolahiʻi kitautolu. Pea ʻomai ha faʻahinga maama ke tau muimui ai. Ko hono ʻuhinga ke tau aʻusia ʻa e ʻuhinga mo e taumuʻa ʻoku tau ʻi heni ai. Ko e vahe 28 ia. ʻI hono vahe ko ia hono 29, ʻoku talanoa leva ia fekauʻaki pea mo e mahalo pē ʻoku sai pē ke u lau atu pē ha ngaahi vahe, ngaahi veesi mei he vahe 29. Veesi hono 3 pehē ai. ʻI he nima ʻo ʻIlaisa ko e foha ʻo Sāfani, mo Kemalia ko e foha ʻo Hilikia, ko e tuʻi ʻo Siuta ki Pāpilone ki Nepukanesa ʻo pehē, ʻOku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kautau, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, kiate kimoutolu kotoa pē kuo fetuku fakapōpula ʻa kinautolu kuo puleʻi ke fetuku mei Selusalema ki Pāpilone. ʻI he vahe 29 ʻoku talanoa ai, naʻe ʻi ai e konga ia naʻe ʻosi ʻave ia mei Selusalema ki Pāpilone. Pea ko e folofola eni mo e meʻa naʻe fekauʻi kia Selemaia ke ne hanga ʻo tohi mo hiki, pea ke ʻilo ki ai e kakai ko eni. Pehē ʻe he ʻEiki he veesi hono 5. Mou langa ʻa e ngaahi fale ʻo nofo ai, pea tō ʻa e ngaahi ngoue mo kai hono fua. Mou toʻo kiate kimoutolu ʻa e ngaahi ʻunoho, pea fakatupu ʻa e ngaahi foha mo e ngaahi ʻofefine, pea fili ʻa e ngaahi ʻunoho ki homou ngaahi foha, pea ʻatu homou ngaahi ʻofefine ki honau ngaahi ʻunoho, koeʻuhi ke nau fanafanau ʻa e ngaahi foha mo e ngaahi ʻofefine, koeʻuhi ke mou fakatokolahi ʻi ai, pea ʻoua naʻa fakatokosiʻi. Pea kumi ke melino ʻa e kolo ʻa ia kuo u puleʻi ke fetuku fakapōpula ʻa kimoutolu ki ai. Pea hūfia ia kia Sihova, he te mou maʻu ʻa e fiemālie ʻi hono melino. Ko e talaange eni ʻe he ʻOtua ki he kakai ko eni, ʻa eni kuo na ʻave ko ē nautolu ki Pāpilone. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ia, ke mou ako ke mou ʻiloʻi ʻa e lea ʻo e fonua ko ia. Ko e hā ʻenau tōʻonga moʻui, ko e hā e meʻa fakaʻekonōmika te mou moʻui ai, langa hamou kumi hamou ngaahi konga kelekele, langa hamou ngaahi fale, pea kumi hamou langa faʻu homou ngaahi fāmili foʻou. Pea mou moʻui ʻi he fonua ko eni, ʻo hangē pē haʻamou nofo ko ia ʻi Selusalema. Hoko atu e veesi hono 8. He ʻoku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kautau, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻoua naʻa tuku ke kākaaʻi ʻa kimoutolu ʻe hoʻomou kau palōfita mo e kau fiemana ʻoku ʻiate kimoutolu. Pea ʻoua naʻa tokanga ki he ngaahi misi ʻoku mou misi ʻaki. He ʻoku nau kikite loi kiate kimoutolu ʻi hoku huafa, ʻoku pehē ʻe Sihova, naʻe ʻikai te u fekau ʻa kimoutolu, ʻa kinautolu. Pea toki pehē ange leva ʻe he ʻEiki ʻene foʻi taʻu te nau ʻi ai. He ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻo ka ʻosi ʻa e taʻu ʻe 70, te u ʻaʻahi kiate kimoutolu, pea te u fakamoʻoni ʻeku lea lelei kiate kimoutolu, pea pule ke mou toe haʻu ki he potu ni. Pea hoko atu ʻene fakamatala. Pea te mou toki ui kiate au, pea te mou ʻalu ʻo lotu kiate au, pea te u fanongo kiate kimoutolu. Pea te mou kumi mo ʻiloʻi au, ʻo ka mou ka kumi kiate au ʻaki homou loto kotoa. Ko e meʻa eni naʻe talaange ko ē ʻe Sihova ki he kakai ko eni. Kuo pau ke hoko ʻa e meʻa ia naʻe kikite mo lea ʻaki ʻe Selemaia. Ko e meʻa leva ʻoku fiemaʻu ko ē ke nau fai, lolotonga ʻenau nofo haʻisia ko ia, ke fai honau lelei taha ʻi heʻenau nofo haʻisia ko eni. Ke nau sio ki he faʻahinga moʻui ʻa e kakai ko eni, pea hangē ʻoku ʻalu fakakaukau ki heʻetau haʻu ko ia mei he fonua motuʻa mei Tonga, ʻo tau tuku ʻauhē mai ki he ngaahi fonua muli ko eni. Ko e lea ʻoku foʻou, ko e sivilaise mo e tōʻonga mo e tala fakafonua mo e ʻulungaanga fakafonua ʻoku kehe. Ko e tuʻunga fakapolitikale ʻoku kehe. Ko e anga ko ia ʻo e nofo fakasōsiale ʻoku kehe. Ka ko e meʻa ko ē naʻe talaange ʻe he ʻEiki ki he kakai ko eni, ko e meʻa tatau pē ia ʻoku ta ngāueʻaki he ʻaho ni. ʻOku kei fiemaʻu pē ia ke ta fai ʻeta lelei taha ʻi he feituʻu ʻoku ta nofo ai. Pea ta hū ki he ʻOtua, pea ta ʻunuʻunu kiate ia. Neongo pe ko e hā hotau ngaahi ʻātakai, ko e hā e meʻa ʻoku hoko ʻi tuʻa ʻiate kitautolu, ʻoku kei fiemaʻu pē ke tau falala pē ki he ʻOtua, kia Sihova. ʻA ia ko e tuʻunga ia naʻe ʻi ai ko eni ʻa Selusalema, ʻi he teuteu ko ē ke tau hoko mai ki he vahe 30, ki he vahe 33. Ko e ʻulungaanga eni naʻe fai ʻe he kakai, ko e tuʻutuʻuni eni mo e tautea naʻe talaange ʻe he ʻEiki kapau ʻe ke nau tafoki kiate ia. Pea ne fakamatalaʻi mo e fonua te nau ʻalu ki ai, fakamatalaʻi mo e fuoloa e taimi te nau nofo ai. ʻO hangē ko ē ʻoku tau ʻilo ki he hisitōlia heʻetau talanoa he ngaahi lēsoni kimuʻa, naʻe toki haʻu leva e puleʻanga Pēsia ia. ʻA ia naʻe tangata ko Cyrus, ko e tuʻi ia ʻo Pēsia. ʻO ne hanga ʻe ia ʻo tauʻi pea ne hanga ʻe ia ʻo kapa ʻa e puleʻanga Pāpilone. Pea naʻe tuʻutuʻuni leva ʻe Cyrus he ʻosi e taʻu ʻe 70, ʻo hangē ko e kikite naʻe fai ʻe Selemaia, ke toe fakafoki mai ʻa e kau ʻIsileli, ke nau ō mai ke toe langa hake ʻa Selusalema. ʻA ia naʻe haʻu ai e tangata ko Selupāpeli, naʻa tau talanoa ki ai he ngaahi lēsoni ko ia kimuʻa. Ko ia ko e tuʻunga ia naʻe ʻi ai ko ia ʻa Selusalema ʻi heʻetau aʻu mai ko ē ki he ʻaho ni. Hangē ko ia ʻoku ʻasi atu heʻetau kiʻi saati ko eni. Ko Sehoiakimi, naʻe hoko ia ko e tuʻi he taʻu 609 ki he taʻu 598 BC. Pea he taimi 605, 604, naʻe ʻuluaki ʻave ʻa e kau pōpula ko ia mei Selusalema ki Pāpilone. ʻA ia naʻe kau ai ʻa Taniela mo hono ngaahi kaungāmeʻa ko ia te tau toki lave ki ai he tohi ʻa Taniela. Pea ʻosi ko ia Sehoiakimi, naʻe hoko mai ʻa Sehoiakini ʻi he taʻu 598, tuʻu pē foʻi taʻu pē taha. ʻA ia ko e taimi naʻe hoko ai ʻa Sehoiakini ko ia ko e tuʻi, naʻe toe ʻave pōpula ai ʻa e konga mei Selusalema ki Pāpilone, kau ai e palōfita ko ia ko ʻIsikeli. Taimi tatau pē naʻe hoko ai e talanoa ko ia kia Līhai, Selaia mo Leimana, Lemiuela, Nīfai, ʻi he talanoa ko ia he tohi ko ia ʻa Tohi ʻa Molomona. Ko e taimi tatau ai ʻoku tau sio leva naʻe moʻui fakataha ʻa Līhai pea mo Selemaia ʻi he kuonga taimi tatau pē. Pea taimi ko ia naʻe ʻave pōpula e konga ko ia hono ua, naʻe haʻu leva, hanga leva he puleʻanga Pāpilone ʻo fokotuʻu ʻa e tuʻi ko ia ko Setekaia. Ko e puppet king, pe ko e tuʻi pē ia ko e fakafofongaʻi ʻa e puleʻanga ko ia ʻo Pāpilone. He 597 ki he 586, ʻa ia ko e ʻave pōpula hono tolu tau anga maheni tautolu ki ai ʻi heʻetau ako ko ia ʻa e folofola. ʻA ia ko e talanoa ko eni ʻoku tau talanoa, ko e talanoa ki he taimi e tuʻi ko ia ko Setekaia. Pea he taʻu 586, naʻe ʻave fakaʻosi kotoa ai ʻa e kakai ko eni. Pea ʻi he vahe 30 leva ki he vahe 33, ʻoku hanga leva he ʻEiki he vahe ko eni ʻo ʻomai ha ʻamanaki lelei, pea ne ʻomai ki he kakai ko eni ha fakakaukau, pea mo ha palōmesi, mo ha talaʻofa, te ne toe hanga ʻe ia ʻo fakafoki kinautolu. Fakafoki kinautolu ki honau fonua. Toe ʻomai nautolu ki Selusalema. ʻI he veesi ʻuluaki mo e veesi hono ua ʻo e vahe 30 ʻoku pehē: Ko e folofola naʻe hoko meia Sihova kia Selemaia ʻo pehē, ʻOku folofola ʻe Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli ʻo pehē, Ke ke tohi ʻi he tohi ʻa e ngaahi lea kotoa pē kuo u lea ʻaki kiate koe. He ʻoku pehē ʻe Sihova. Ko e meʻa eni ko ē naʻe fekauʻi ko ē kia Selemaia ke ne hanga ʻo hiki ʻi ha tohi. Koeʻuhi ko e taimi ko ia ʻe fakafoki mai ai ʻe he ʻOtua ʻa hono kakai, ke nau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e meʻa ko eni ko ia naʻe folofola ki ai e ʻEiki. Pehē leva he veesi hono tolu: He ʻoku pehē ʻe Sihova, Vakai, ʻoku haʻu ʻa e ngaahi ʻaho, ʻa ia te u toe ʻomi ai ʻa e kau pōpula ʻi hoku kakai ko ʻIsileli mo Siuta. ʻIkai ke talanoa pē eni ia ki Siuta ʻataʻatā pē, ʻo pehē tokua ko e ʻomai pē ʻa e kau Siuta. ʻIkai, ko e talanoa ia ko eni, kau ai mo ʻIsileli. Naʻa tau talanoa foki ʻo ʻiloʻi ko e puleʻanga ʻIsileli, pe faʻahinga 10, naʻa nau hoko ko ē ko e puleʻanga ʻIsileli, naʻe ʻosi ʻave pōpula kinautolu ʻe he kau ʻAsilia. ʻA ia ko e talaʻofa ia ko eni fekau ke hiki, ke mahino ʻoku ʻikai ko e puleʻanga Siuta pē, ka ko e kau ʻIsileli. Hoko atu e lau ʻa e veesi. ʻOku pehē ʻe Sihova, pea te u pule kiate kinautolu ke nau foki ki honau fonua, ʻa ia naʻa ku foaki ki heʻenau ngaahi tamai, pea te nau maʻu ia. Pea ko e ngaahi lea eni naʻe folofola ʻaki ʻe Sihova ki ʻIsileli pea mo Siuta. Ko e ʻamanaki lelei ia, ko e ngaahi lea fakafiemālie ia, naʻe ʻoange ʻe Sihova kia Selemaia ke fakafiemālieʻi ʻaki hono kakai, neongo te nau nofo pōpula ʻi ha taʻu ʻe 70 ki ha puleʻanga kehe, ka ʻe manatuʻi nautolu ʻe Sihova. ʻI he veesi 8 ki he veesi hono 10 te tau lau ai ʻo pehē: He ʻoku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kautau, ʻe hoko ʻo pehē ʻi he ʻaho ko ia, ʻaho ko eni te ne fakafoki mai ʻene kakai, te u maumauʻi ʻa e Haʻamonga mei ho kia. ʻA e Haʻamonga tatau ko ia naʻe fakahā ko ē ʻe Selemaia ʻi heʻene ʻai e haʻamonga papa, pea hanga ko ē ʻe Hananaia ʻo maumauʻi e haʻamonga ko ia, pea fai ʻene kikite loi. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi: Pea te u motuhi ho ngaahi haʻi, pea ʻe ʻikai te ne toe tauhi ki he kau muli, ka te nau tauhi kia Sihova ko honau ʻOtua, mo Tēvita ko honau tuʻi, ʻa ia te u fokotuʻu kiate kinautolu. Ko e palōmesi ia naʻe ʻange ko ē ʻe he Sihova ki he kakai ni. ʻI he taimi ko ia te mou foki mai ai ki homou fonua, ko e meʻa leva ʻoku fiemaʻu, ko e fakakaukau mo e ʻamanaki, te mou tauhi ki he ʻOtua, pea hoko kimoutolu ko ʻene kakai, pea hoko ʻa e ʻOtua ko homou ʻOtua. Pea ne ʻomai leva ʻi he veesi hono 7: Te mou tauhi ki he Sihova ko homou ʻOtua. Pea ne tala mai ai ko ē ʻa Tēvita ko honau tuʻi. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ʻEiki ia ʻe toe tuʻu mai ʻa Tēvita. Ko e kikite ia fekauʻaki pea mo Sīsū Kalaisi. He ko Sīsū Kalaisi ʻoku haʻu ia mei he hako, pe ko e tohihoko ko ia ʻo Sīsū Kalaisi, pea mei he hako ko ia ʻo Tēvita. Pea kapau te tau ʻalu ki he veesi hono 11 ʻoku pehē ai: ʻOku pehē ʻe Sihova, ʻoku ou ʻiate koe ke fakamoʻui koe. Kapau te u fakaʻosi ʻaupito ʻa e ngaahi kakai kuo fakamovetevete koe ki ai, ka ʻe ʻikai te u fakaʻosi ʻaupito koe, ka te u tautea fakasiʻisiʻi koe, ka ʻe ʻikai te ke hao ʻaupito. Pea veesi 12, pehē ai: ʻOku pehē ʻe Sihova, ʻoku taʻefakamoʻui ho fakavolū, pea ʻoku kovi lahi ho lavea. Hanga ʻe Siosefa Sāmita ʻo kiʻi liliu ʻa e foʻi fakamatala ko eni veesi 12, naʻe pehē ʻe Siosefa Sāmita, ʻoku lava pē ke fakamoʻui. ʻOku ʻikai ke taʻefakamoʻui, ʻoku ʻikai ke taʻemalava. ʻOku lava ke fakamoʻui ho fakavolū. Ko e ʻuhinga e fakamatala ko eni ʻoku ʻomai ko eni ʻe he ʻEiki ʻi he ngaahi, Sihova ʻi he ngaahi veesi ko eni. Neongo pē ko ʻene kakai fili ʻa e puleʻanga Siuta mo e kau ʻIsileli, ka ko e taimi ko ē te nau talangataʻa ai ki heʻene ngaahi fekau, kuo pau pē ke ʻi ai honau tautea. He ʻikai ke pehē ia ke nau ʻaiʻainoaʻia pē nautolu, pea nau fakafalala ʻo talanoaʻi holo pē ko e hako kinautolu ʻo ʻEpalahame mo ʻAisake mo Sēkope, ʻoku ʻi ai ʻenau totonu ki he ngaahi tāpuaki ko ia. Pea nau faifai pē nautolu heʻenau meʻa noaʻia, nau ʻamanaki pē nautolu te nau maʻu e ngaahi tāpuaki ko ia. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga pehē ia. He veesi 17 ki he veesi hono 22, te u lau atu ia, pehē ai: He ʻoku pehē ʻe Sihova, te u fakamoʻui koe, pea te u fakamoʻui mo ho ngaahi lavea. ʻA e ngaahi lavea ko ena naʻa ku lave ki ai he veesi naʻa tau toki situʻa mo ia ai. Koeʻuhi naʻa nau ui koe ko e liʻaki ʻo pehē, ko Saione eni, ʻa ia ʻoku ʻikai kumi ki ai ha taha. ʻOku pehē ʻe Sihova, vakai, te u toe liliu ʻa e pōpula ʻo e ngaahi fale fehikitaki ʻo Sēkope, pea te u ʻofa ki honau ngaahi nofoʻanga. Pea ʻe langa ʻa e kolo ʻi hono moʻunga ʻoʻona, pea tuʻu maʻu pē ʻa e fale fehikitaki ʻi hono angamuʻa. Pea ʻe ʻalu atu mei ai ʻa e fakafetaʻi, pea mo e leʻo ʻo kinautolu ʻoku fakafiefia. Pea te u fakalotolahi tokolahi ʻa kinautolu, pea ʻe ʻikai te nau tokosiʻi. Pea te u fakaongoongoleleiʻi ʻa kinautolu, pea ʻe ʻikai te nau māʻulalo. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea te u lau atu mei he veesi hono 22. Pea te mou hoko ko hoku kakai, pea te u hoko ko homou ʻOtua. Ko e ngaahi fakahinohino ʻoku ʻomai ʻe Selemaia, pea naʻe fekauʻi ke ne hanga ʻo hiki ʻi ha tohi, ke fakamanatuʻi ki he kakai ko eni ʻa e tuʻunga naʻa nau ʻi ai, ʻa e ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui naʻa nau fakahoko, pea mo e meʻa naʻe hoko kiate kinautolu koeʻuhi ko ʻenau talangataʻa ko ia ki he ʻOtua. Pea neongo e ngaahi meʻa ko ia, naʻe toe manatuʻi ʻe he ʻOtua ʻene ngaahi fuakava naʻe fai mo ʻenau ngaahi tamai. Pea ne toe ʻoange ha faingamālie maʻanautolu ke nau toe foki mai ki honau fonua ʻo kinautolu, ke nau toe ako ke ʻiloʻi honau ʻOtua, pea tauhi ʻenau ngaahi fekau, pea hoko ʻa e ʻOtua ko honau ʻOtua. Te tau hoko atu leva ki he vahe 31. ʻI he veesi ʻuluaki ʻoku pehē ai: ʻOku pehē ʻe Sihova, ʻi he kuonga ko ia, te u hoko ko e ʻOtua ki he ngaahi faʻahinga kotoa pē ʻo ʻIsileli, pea ko hoku kakai ʻa kinautolu. ʻI he taimi ko ē ʻoku tau talanoa ai ʻe hoko e ʻOtua ko hotau ʻOtua, ʻoku tau talanoa leva ki he meʻa ʻoku ui ko e fuakava. Pea te u lave ʻi he kiʻi miniti nounou ko eni ka hoko mai ki he meʻa ko ia ʻoku ʻiloa ko e fuakava, mo e faʻahinga fuakava ko ia te tau lave ki ai ʻi he veesi hono 31. ʻOku pehē ko e fuakava, ʻi he taimi ko ia he ngaahi kuonga kimuʻa, he ngaahi puleʻanga kimuʻa, ʻa ia ko ha fuakava ʻo ha kakai mo honau tuʻi. Pea ko e fuakava ʻuluaki te u talanoa ki ai, ko ha fuakava ʻa ia naʻe, pe ko ha meʻa naʻe fai ʻe he tuʻi ki ha taha, pe ko ha kulupu, pe ko ha kakai, ʻo makatuʻunga ʻi he tauhi mo e ʻosikiavelenga naʻe fakahoko ʻe he tokotaha ko ia pe ko e kakai ko ia, ʻi heʻenau fua fatongia ki he tuʻi ko ia ʻo e taimi ko ia. Pea peheni leva ʻa e fuakava ia ko ia. ʻI hoʻo ʻoatu ko ē ʻa e pale ko ia maʻau, heʻikai ke toe ʻi ai ha taimi ia ʻe toe mole ai meiate koe pea mo ho fāmili, ʻo laui toʻu tangata. Ko e fuakava ʻuluaki ia ko ia te u lave ki ai, hangē ko eni. Kapau ʻe fai pē ʻe ha taha ia ha kovi ʻi ho hako ki he tuʻi, ʻe tauteaʻi pea hopoʻi pea tauteaʻi pea ʻosi ko ia, ʻe kei maʻu pē ia ʻe koe ʻa e pale ko ia, ʻa e fuakava ko ia naʻe ʻoatu ʻe he tuʻi ko ia maʻau. Ko e meʻa naʻe ngāueʻaki ʻi he kuonga kimuʻa. Hangē ko eni te tau sio ki he fuakava faka-ʻĒpalahame. Naʻe ʻuhinga hono ʻoange kia ʻĒpalahame, ko e ʻuhinga ko e meʻa ko ia naʻe fai ʻe ʻĒpalahame ki he ʻOtua. Pea naʻe ʻoange ia maʻana ʻo tukufakaholo ia ʻi hono hako. ʻIkai toe mole ia meia kinautolu. Ko e fuakava ʻuluaki ia ko ē te tau lave ki ai he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui kapau te tau ʻave ia ki heʻetau nofo faka-Tonga, te tau sio ai ki he moʻoni ʻo e meʻa ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola ʻi he kuonga kimuʻa. Naʻe niʻihi naʻa nau fai fatongia kia Tupou mo hono fale, pea makatuʻunga ai ha fuakava ʻa e tuʻi pea mo hono fale ʻo ʻoange ha ngaahi pale maʻa kinautolu. Ko e ʻuhinga ko ʻenau fai fatongia naʻe fai, pea tukufakaholo ia ʻo laui toʻu tangata ʻi he fāmili ko ia. Ko e fuakava ko ia hono ua, ko e fuakava ia naʻe fai ʻe Sihova pea mo ʻIsileli ʻI he hili ko ia hono hanga ʻe Mōsese ʻo ʻomai kinautolu, pea mei he fonua ko ʻIsipite mei heʻenau nofo pōpula ki he moʻunga Sainai. Pea ʻomai e fuakava ko ia ʻi he maka ko ia naʻe ʻalu hifo mo Mōsese pea mei he moʻunga. Pea ko e fuakava ia ko ia ʻoku ʻi ai hono ngaahi tuʻunga ʻona. ʻOku pehē ni e faʻahinga fuakava ia ko ia. Kuo pau ke ke fai ʻe koe ʻa e meʻa ko ē, pea kapau te ke fakahoko e ngāue ko ē, te u ʻoatu leva ʻe au ʻa e pale, pe ko e tāpuaki, pe ko e ngaahi lelei kiate koe. Ko e faʻahinga fuakava ia naʻe ʻiloʻi, pea angamaheni ko ia mo ʻIsileli, pea mo Siuta, ʻi he taimi ko eni ʻoku tau talanoa ai ko eni, ʻi he vahe 31. Te u lau atu he veesi ko ia hono 2. Pehē, ʻoku pehē ʻe Sihova, ko e kakai naʻe hao ʻi he heletā, naʻe ʻilo ʻa e ʻofa ʻi he toafa. ʻIo, ko ʻIsileli naʻa ku fai ke aʻutaki ia ki he mālōlō. Talanoa eni ki he taimi naʻe ʻomai ai ʻe he ʻOtua ʻa ʻIsileli ʻi he toafa mei ʻIsipite ke ʻomai kinautolu ki he fonua ʻo e talaʻofa. Veesi hono 3 pehē ai, talu mei muʻa kuo hā mai kiate au ʻa Sihova ʻo pehē, ko e moʻoni, kuo u ʻofa ʻaki kiate koe ʻa e ʻofa taʻengata. Ko ia kuo u toho ʻaki koe ʻa e ʻofa ʻoku ongongofua. Pea te u toe langa koe, pea ʻe langa hake koe ʻe taʻahine ʻo ʻIsileli. ʻE toe teuteuʻi ʻaki koe ho ngaahi meʻa faiva. Pea te ke ʻalu koe ke meʻe mo kinautolu ʻoku fiefia. Veesi hono 6 pehē, pea ʻe hokosia ʻa e ʻaho ʻe kalanga ʻa e kau tangata leʻo. Tau ʻilo foki he taimi ʻoku tau talanoa ai ki he tangata leʻo, ʻoku talanoa ki he fakafofonga ʻo e ʻOtua. ʻI he moʻunga ko ʻIfalemi, mou tuʻu hake. Pea ke tau ʻalu hake ki Saione, kia Sihova, ko hotau ʻOtua. Ko e tānaki ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Sihova, ʻoku ʻomai ia ke kamata ʻe he hako ko ia ʻo ʻIfalemi. Kamata ia ʻe kinautolu ʻa e tānaki. Ko e kimuʻa naʻe ʻoange e ongoongolelei ki he kau ʻIsileli. Naʻe ʻoange ki he fānau ko ia kau ʻIsileli. Pea toʻo ia meiate kinautolu. Pea ʻoange ki he kau Senitaile. ʻI he kuonga ko eni, ke toki ʻave ʻe nautolu ki he kau ʻIsileli. ʻO hangē ko e fakamatala ko ia ʻa e folofola. Pea te u lau leva mei he veesi ko ia, heʻikai ke u toe hoko atu au ia mei he ngaahi veesi kehe. Te ke toki lau ia koe, ka te u ʻalu ki he veesi 31. ʻO e vahe 31. Pehē veesi 31. ʻOku pehē ʻe Sihova, vakai, ʻe hoko mai ʻa e ngaahi ʻaho, te u fai ai ʻa e fuakava foʻou mo e fale ʻo ʻIsileli, pea mo e fale ʻo Siuta. Tau talanoa ni ki he fuakava ko ia naʻe ʻoange ke tolonga ʻo taʻengata. Mo e fuakava naʻe fai he moʻunga Sainai naʻe hiki ko ia ʻi he lauʻi peleti, ʻi he lauʻi maka. Ko e fuakava ko ia, ʻoku makatuʻunga ia. Ko e pale pe ko e lelei ka ʻoku makatuʻunga ia haʻo fai ha ngāue. Te ke fai ē, te u ʻoatu eni. Tala mai leva he ʻEiki ia Sihova veesi 31. Te u toe fai ʻe au ʻa e fuakava foʻou, pea mo e fale ko ia ʻo ʻIsileli, pea mo Siuta. Pea hoko atu ʻene fakamatala he veesi ko ia hono 32. ʻOku ʻikai tatau ia mo e fuakava ʻa ia ne u fai mo ʻenau ngaahi tamai. ʻI he ʻaho ko ia, naʻa ku puke ai honau nima, ke tataki ʻa kinautolu mei he fonua ko ʻIsipite, ʻa ia ko e fuakava ʻaʻaku naʻa nau maumauʻi. Ka ʻoku pehē ʻe Sihova, ne u hangē ko e ʻunoho kiate kinautolu. Talaange ʻe he ʻEiki, naʻa ku ʻomai moutolu mei ʻIsipite, ʻomai moutolu ki he moʻunga Sainai, pea fakafuakavaʻi ai kimoutolu, ke u hoko au ko e tauhi kiate kimoutolu. Pea ne ʻomai leva ʻa e talanoa ki he nofo mali, ke fakatātā ʻaki ʻene hoko ko e tamai mo e tauhi kiate kitautolu. Ka tau hanga tautolu ʻo maumauʻi ʻa e fuakava ko ia. Pea toki pehē leva he veesi hono 33, he ko eni ʻa e fuakava ʻa ia te u fai mo e fale ʻo ʻIsileli, ʻo ka hili ange ʻa e ngaahi ʻaho ko ia, ʻoku pehē ʻe Sihova. Ko e hā leva e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi ko eni? Pehē he fakamatala e veesi, te u ʻai ʻeku fono ki honau loto, pea te u tohi ia ʻi honau laumālie, pea te u hoko ko honau ʻOtua, pea ʻe hoko ʻakinautolu ko hoku kakai. Tā ko e fuakava foʻou ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻOtua ia ʻi he ngaahi veesi ko eni. Ko e fuakava ia ko ia ʻoku fai fakafoʻituitui ia ʻia koe pea mo e ʻOtua. ʻI heʻetau talanoa ko ia ki he meʻa ko e fuakava, ʻoku tau talanoa ai ki he hala ko ia ʻo e fuakava, pea mo e ngaahi ouau ʻoku fakahoko, ʻoku ʻi ai pe faʻoaki ai ha ngaahi fuakava fakafoʻituitui ʻoku tau fai pea mo e ʻOtua. Pea he taimi ko ē te tau moʻui ʻaki ai ʻa e ngaahi fuakava ko ia, pehē leva ʻi he veesi ko ē hono hoko, pea ʻe ʻikai te nau takitaha ako ki hono kaungāʻapi, mo takitaha ki hono kāinga ʻo pehē, ke ʻilo ʻa Sihova, he te nau ʻilo kotoa pē au, mei he iiki ʻo aʻu ki he lalahi ʻiate kinautolu, ʻoku pehē ʻe Sihova. He te u fakamolemoleʻi ʻenau hia, pea ʻikai te nau toe manatu ki heʻenau angahala. Ko e faʻahinga fuakava ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi veesi naʻa ku lave ki ai, ʻoku fai fakafoʻituitui ia. Pea he taimi ko ē te ta moʻui ʻaki ai e fuakava ko ia, pea fua ko ē fakahā atu mo e fua ko ia ʻo ʻene ongoongolelei ʻi he ngaahi ʻulungaanga mo e lea mo e tōʻonga moʻui ko ē ʻoku ta fai, te ta lava leva tautolu ke hoko ko e maama ki hota fāmili, ko e maama ki he feituʻu ko ē ʻoku ta nofo ai, ko e maama ki he niʻihi ko ia ko hotau ngaahi kaungāngāue, ʻi he ngaahi ngāueʻanga ko ē ʻoku tau ngāue ai, ko e maama ki he niʻihi ʻoku tau feohi mo ia, hotau ngaahi kaungāmeʻa. Pea hanga leva ʻe he maama ko ia ʻo fakahā ki māmani ʻoku ta moʻui ʻaki ʻa e fuakava ko ia. He ʻoku tohi tongi ia, ʻikai ke ngata ʻi hota ʻatamai mo hota loto, kae tohi tongi foki ia ʻi hota laumālie. Ko e ngaahi fuakava ia kuo ʻomai ʻe he ʻOtua kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. ʻI he taimi ko ē ʻoku ta fakahoko ai ʻa e ouau ʻo e papitaiso, ko e matapā ia ʻoku ne hanga fakahū mai koe pea mo au ke ta fononga mo e toko laui miliona ʻi māmani ʻi he hala ko ia ʻo e fuakava, ʻa ia ʻoku ne hanga ʻave kitaua ki he moʻui taʻengata, ko e meʻaʻofa mahuʻinga taha ia kuo palōmesi mai ʻe he ʻOtua kia koe pea mo au. ʻIkai ke ngata ʻi ai, ʻi he fuakava ʻoku ta fai ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ngaahi fuakava fakafoʻituitui naʻa tau ʻoku talanoa ki ai. Hili ko ē papitaiso, ʻi hono maʻu ko ia ʻa e mafai mo e mālohi ko ia fakaʻotua ʻo e puletapu ʻi he faka-ʻĒlone mo e Melekisēteki, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fuakava ʻoku ta fai ai, ʻo aʻu ki he ʻaho ʻe maʻu ai ʻa hota ʻenitaumeni. Pea silaʻi ai koe mo au ʻi he temipale ki he taimi pea mo ʻitāniti. Ko e ngaahi fuakava ia kuo ʻomai pea ʻoku ta fakahoko fakafoʻituitui ʻe kitaua. Pea fakahoko fakafāmili. ʻI he taimi ʻoku nonoʻo ai kitaua ko e fāmili ki he moʻui ni pea mo e moʻui taʻengata. Ko e ngaahi fuakava ia ʻoku ta fai pea mo e ʻOtua. Pea ʻoku totonu ke tohitongi ia ʻi hota ʻatamai mo hota loto mo hota laumālie. Pea ʻai ʻeta tōʻonga moʻui, ʻa ʻeta lea, ʻeta tōʻonga, hota ʻulungaanga, ʻeta angatonu mo ʻeta faitotonu. Pea mo e ngaahi ʻulungaanga kehekehe ko ia ʻoku ta fuakava ki ai, ʻi he ngaahi ouau naʻa ku talanoa ki ai. Ke hoko ai kitaua ko e maama. Ke lava ke ʻilo ai ʻe he tokolahi ʻoku ta tauhi ki he ʻOtua moʻui, ʻoku hoko ia ko hota ʻOtua, ʻoku hoko kitautolu ko hono kakai. Pea he taimi te tau tauhi fakafoʻituitui ai e ngaahi fuakava ko eni, pea tau tauhi fakafāmili ai, ʻoku kamata leva ke ope ki tuʻa ʻa e ivi mo e mālohi fakalaumālie ko ia. Pea ʻasi ia mei he ngaahi uooti ʻoku ta kau ai. Pea lava ke uesia, pea lava ke afuhia ai ʻa e kolo ʻoku tau nofo ai. Pea hoko ia mo e puleʻanga ʻoku tau nofo ai, ke hanga ʻe heʻetau māʻoniʻoni fakafoʻituitui mo fakafāmili, ʻo ne hanga ʻo ʻomai e faʻahinga ivi mo e mālohi, mo e tauhi mo e maluʻi ko ia ʻa e ʻOtua kia kitautolu ʻi heʻetau fononga ʻi he moʻui fakamatelie ko eni. Ko e vahe 31 ia. Te u hoko atu ki he vahe 32. Pea he vahe 32 ʻoku tau talanoa eni ko e taʻu 587 eni kimuʻa ko ia pea ʻaloʻi ʻa Kalaisi. Feʻunga eni mo e māhina ʻe 18 hono kapa ʻe Pāpilone ia ʻa Selusalema. ʻIkai toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe hū ki tuʻa, ʻikai toe ʻi ai ha taha ia ʻe hū mai ki fale, ki he kolo. ʻOsi kapa takai e kolo ia ʻe he puleʻanga ko ia Pāpilone. Veesi hono 2 ʻoku pehē ai: He naʻe kāpui ʻa Selusalema ʻe he kau tau ʻa e tuʻi ʻo Pāpilone ʻi he ngaahi ʻaho ko ia, feʻunga mo e māhina 18. Pea naʻe tuku ʻa Selemaia ko e palōfita ki he lotoʻā ʻo e fale fakapōpula, ʻa ia naʻe ʻi he fale ʻo e tuʻi ʻo Siuta. He kuo tuku ia ki ai ʻe Setekia pe ko Setekaia, ko e tuʻi ʻo Siuta, ʻo pehē: Ko e hā ʻoku ke kikite ai ʻo lea, ʻOku pehē mai ʻe Sihova, Vakai, te u tukuange ʻa e kolo ni ki he tuʻi ʻo Pāpilone, pea te ne kapa ia. Pea ʻe ʻikai hao ʻa Setekia ko e tuʻi ʻo Siuta mei he nima ʻo e kau Kalitia, ka ʻe tukuange moʻoni ia ki he nima ʻo e tuʻi ʻo Pāpilone. Pea te ne alea mo ia ko e ngutu ki he ngutu, pea ʻe mamata ia ki hono mata. Taimi ko eni ʻoku tuku pōpula ai ʻa Selemaia. Tau fakakaukau lolotonga kapa ʻa e kolo ko eni ʻa Selusalema, ʻātakai ʻi he puleʻanga ko eni Pāpilone, Nepukanesa mo hono kau tau. Pea ʻave nautolu ʻo tuku pōpula. Ko hono ʻuhinga, ko e kikite ko ia naʻa ne fai. Pea hoko leva ʻa e talanoa ia ʻi he toenga ʻo e vahe 32, ʻo talanoa ia ki ha tohi aleapau. ʻI he veesi ko ia ʻa hono 7 pehē ai: Vakai, ʻe haʻu kiate koe ʻa Hanamili ko e foha ʻo Salumi, ko e tokoua ʻa hoʻo tamai, ʻo pehē, Fakatau moʻou ʻa e ngoue ʻa ia ʻoku ʻi ʻAnatoti, he ʻoku totonu ke ke fakatau ia ʻo hangē ko e fono ʻo e huhuʻi. Talanoa leva ia heni, heʻikai ke u toe lave au ke fakaikiiki. ʻA e talanoa fekauʻaki pea mo e, ko Ko e fono ko ia huhuʻi hangē naʻa tau talanoa ki ai heʻetau lēsoni kimuʻa, heʻetau talanoa ko ia fekauʻaki pea mo e talanoa ko ia kia Lute mo Nāomi. ʻI he taimi ko ia naʻe hanga ai ʻe Poasi ʻo huhuʻi ʻa e kelekele ko ia pe totongi ko ia kelekele ko ia ʻo Nāomi. Ko e tefitoʻi moʻoni tatau ʻoku fai ki ai e talanoa ko eni. ʻI he talanoa ʻoku pehē naʻe ʻi ai ʻa e totonu ia ʻa Selemaia. Ko ia te ne lava ke ne hanga ʻo fakatau ʻa e konga kelekele ko eni. Ka ʻoku ʻi ʻapōpula foki ʻa Selemaia ia. Pea haʻu ko e tama ko eni ʻo ʻomai ko ia, pea fai leva tohi aleapau ʻe ua. Ko e taha ia naʻe lava ke sio ki ai e kakai, pea fai leva tatau e taha fekau ia ke ne hanga ia ʻo tanu he kelekele. Pea ʻoku ʻi ai foki ʻa e talanoa ʻa e kau tangata ʻiloʻilo fekauʻaki pea mo e kaunga ʻo e talanoa ko eni ki he talanoa tatau ko ē naʻe fakahoko ʻi he Tohi ʻa Molomona, ʻi he ʻosi ko ē hono fakamāʻopoʻopo ko ia ʻe Molomona ʻa e ʻū tohi pea fekau ke tanu ia ʻi he kelekele, heʻikai ke u toe lave au ia ki ai. Pea ʻi he fakaʻosiʻosi ko ia ʻo e veesi ko ia, ʻo e vahe ko ia hono 32, ʻoku ʻi ai ʻa e lau ko eni ʻoku pehē: ʻOku ʻikai ha meʻa ʻe taha ʻoku faingataʻa kiate koe. ʻUhinga ʻene talanoa ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa ki he ʻOtua. He veesi hono 27 ʻoku pehē: Vakai, ko au ko Sihova, ko e ʻOtua ʻo e kakai kotoa pē. ʻOku ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa kiate au? Kapau ʻe ʻave ʻetau fakakaukau he talanoa ko ē he tohi Sēnesi, ʻi he taimi ko ia naʻe fakamokomoko ai ʻa ʻEpalahame ʻi hono tēniti, ʻi he Sēnesi vahe 18. Pea haʻu ko ia ʻa e ongo tangata ʻo talanoa ko ē mo ʻEpalahame. He veesi 13 mo hono 14 ko ia, mahino foki ko e talanoa ʻe talaange ʻe tuʻituʻia ʻa Sela. Pea naʻe pehē leva he veesi hono 13: Pea folofola ʻa Sihova kia ʻEpalahame ʻo pehē, Ko e hā naʻe kata ai ʻa Sela ʻo pehē, Ko e moʻoni koā te u fanauʻi ha tama ʻe au he kuo u motuʻa? He ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe taha ʻoku faingataʻa kia Sihova? Meʻa tatau pē naʻe fai ko ia kia Mele, faʻē ko ia ʻa Sīsū. Hono fakahā ko ē kiate ia te ne tuʻituʻia, pea ne fanauʻi ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko e tali tatau ko ia naʻe fai, ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa ki he ʻOtua? ʻOku hanga ʻe he talanoa ko ia ʻo e vahe 32, neongo naʻe ʻātakaiʻi ʻa Selusalema ʻe he tuʻi ʻo Pāpilone, pea neongo naʻe ʻave ʻa Selemaia ʻo nofo pōpula. Ko e fehuʻi ʻoku fokotuʻu mai ʻe he vahe 32, ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa kia Sihova? ʻI heʻeku ʻiloʻi ko ia ki he kau palōfita ko ia moʻui ʻi he taimi naʻe toe fakafoki mai ai e ongoongolelei, ko e palōfita pē taha naʻe hangē ko Selemaia, ʻa ia ko Siosefa Sāmita. ʻI he taimi ko ē naʻe ʻave ai ʻa Siosefa Sāmita ʻo tuku pōpula ko ia ʻi Kātesi, naʻe tangi pea hanu e palōfita ko eni ki he ʻOtua. ʻIkai ngata ʻi heʻene nofo pōpula, ka ko e lipooti naʻe ʻoatu kiate ia ʻo fekauʻaki mo e faingataʻaʻia ʻa e kāingalotu, naʻe kamata ke ne hanu ki he ʻOtua. ʻI he vahe 121 ʻo e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai e tali fakafiemālie kiate ia. Kapau te ne kātekina ʻa e ngaahi meʻa ni ʻo kiʻi fuofua siʻi, ʻe hoko e ngaahi meʻa kotoa pē ko eni ia ko e lelei kiate ia. Ko e talanoa tatau ia ʻoku tau sio ki ai ʻia Selemaia ko eni ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻi ai leva ʻa e fakakaukau mo e fehuʻi ko eni. ʻI he taimi ʻoku tau fepaki ai mo e ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui ko eni, kamata ke tau hanu mo lāunga. Koeʻuhi he ʻoku faingataʻaʻia e moʻui, ʻoku mamahi, ʻoku mafasia, pea mafatukituki e faingataʻaʻia ʻoku tau ʻi ai. Ko e talaʻofa naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki kiate koe pea mo au. ʻOku ʻikai ke ha meʻa ʻe faingataʻa ki ai, ʻoku ʻikai ke faingataʻa ke ne hanga ʻe ia ʻo toʻo hota mafasia. Ka ʻoku ne ʻomai ʻe ia ʻa e ngaahi meʻa ko ia, pea kapau te ta kātekina ia, ʻe hoko ia ko e lelei kiate koe pea mo au. Te ne akoʻi kitaua ke fakautuutu pea fakatupulaki ʻa e ʻulungaanga fakaʻotua ko ia ʻoku ta maʻu, ʻa e kātaki, ʻa e faʻa fakamaʻumaʻu, ʻa e tui ke tupulaki. Ko e ngaahi meʻa ia ko ē ʻe hoko kiate kitaua ʻi he taimi te ta lava ke kātekina ai ʻa e ngaahi faingataʻa ko ia ʻoku hoko ko ia kiate kitaua. Ko e meʻa ia naʻe hoko ko ia ʻi he vahe 32. Pea te ke toki lau ʻe koe ia ʻa e toenga ko ia e vahe, ka te tau hoko ʻa tautolu ia. He ʻikai ke tau toe talanoa ki he fuakava, ne tau ʻosi lave tautolu ki ai. Te u lave ki he talanoa ʻi he Selemaia vahe 38. Pea ʻoku ou tui ko ʻene ʻosi pē vahe 38, ngalingali leva ʻoku tau feʻunga ki he ʻaho ni. ʻI he vahe 38, naʻa tau sio foki ki hono ʻave ko ia ʻe he tuʻi ʻa Selemaia ʻo tuku pōpula. ʻI he veesi hono 6 ʻoku pehē ai: Pea naʻe ʻave ʻa Selemaia ʻo lī ia ki he fale fakapoʻuli ʻo Malikia ko e foha ʻo e tuʻi, ʻa ia naʻe ʻi he lotoʻā ʻo e fale fakapōpula. Pea naʻe tukutuku hifo ʻaki ʻa Selemaia ʻa e ngaahi maea, ka naʻe ʻikai ha vai ʻi he fale fakapoʻuli, ka ko e kele pē, pea naʻe ngalo hifo ʻa Selemaia ʻi he kele. Ko e ʻosi ko hono tuku ko ia pōpula Selemaia, pea toe fekauʻi leva ke ʻave ia ʻo tukutuku hifo ki ha lepa. Pea ʻi hono tuku hifo ko eni ki he lepa ko eni, veesi hono 7 pea pehē ai: Pea kuo fanongo ʻa ʻIpeti-Meleki ko e ʻItiopea, ko e tangata talifekau ʻa ia naʻe nofo ʻi he fale ʻo e tuʻi, kuo tuku ʻa Selemaia ki he fale fakapoʻuli. Pea naʻe nofo ʻa e tuʻi ʻi he matapā ʻo Penisimani. Naʻe ʻalu atu ia mei he fale, ʻalu atu mei he fale ʻo e tuʻi ʻa ʻIpeti-Meleki, ʻo lea ki he tuʻi ʻo pehē: Ko ʻeku ʻeiki ko e tuʻi. He ʻikai ke u toe lave au ki he meʻa. Ko e meʻa naʻe kole ʻe he tangata ʻItiopea ko eni. ʻOku ʻikai ko ha tangata ʻIsileli eni ia. ʻOku ʻikai ko ha tangata eni ia mei he hako ʻo ʻEpalahame. Ko e tangata muli eni ia naʻe hoko ko e kau ngāue ki he fale ʻo e tuʻi. Ka naʻe tui e tangata ia ko eni mo ne falala ki he ngaahi kikite ko ia naʻe fai ʻe Selemaia. Pea taimi naʻa ne mamata ai ki hono ʻave ko ē ke tuku ki he lepa ko eni, ʻaiʻanga vai ko eni, ʻoku maha kele pea lalo. Naʻe ʻalu ia ʻo kole ange fēfē ke ne hanga ʻe ia ʻo ʻohake ʻa Selemaia. Pea ne ʻave ʻe ia ʻa Selemaia. Pea ko e talanoa ia ʻi he vahe 38. He te ke toki lau koe ki ai. Pea ʻi he vahe 39 leva, ʻoku fakamatala leva he vahe 39 ia ʻa e talaʻofa naʻe ʻoange maʻa e tangata ʻItiopea ko eni. Koeʻuhi ko ʻene ngāue lelei naʻe fai ko ia ki he palōfita ko Selemaia. ʻI he veesi hono 16 ʻoku pehē ai, talaange kia Selemaia, ʻalu ʻo lea kia ʻIpeti-Meleki ko ʻItiopea ʻo pehē, ʻoku pehē mai ʻa Sihova ʻo e ngaahi kautau, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, Vakai, te u fakahoko ʻeku ngaahi lea ke kovi ai ʻa e kolo ni, ka ʻikai ke lelei, pea fakamoʻoni ia ʻi ho ʻao ʻi he ʻaho ko ia. Ka ʻoku pehē ʻe Sihova, Te u fakamoʻui koe ʻi he ʻaho ko ia, pea ʻe ʻikai tukuange koe ki he nima ʻo e kau tangata ʻoku ke manavahē ki ai. He ko e moʻoni te u fakamoʻui koe, pea ʻe ʻikai ke ke tō ʻi he heletā. Ka te ke maʻu hoʻo moʻui kiate koe, ʻo hangē ko e koloa kuo vetea, koeʻuhi kuo ke falala kiate au, ʻoku pehē mai ʻe Sihova. Ko e talaʻofa ia naʻe ʻoange ʻe Sihova ki he tangata ʻItiopea ko eni, koeʻuhi ko ʻene tokoni ko ia naʻe fai ki he palōfita ko Selemaia. ʻI heʻetau nofo fakauōti, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku uiuiʻi ko e kau taki kia kitautolu. ʻI he ngaahi kōlomu ʻoku tau kau ai, ʻi he ngaahi houalotu ʻa e kau fefine, kau fefine ʻofa, ʻoku ʻi ai e kau taki he uōti, ko e kau pīsope, ʻoku ʻi ai e kau taki ʻo hotau siteiki, ʻoku ʻi ai e kau ngāue kotoa pē ʻoku nau taki muʻa. Ko hotau fatongia ʻo kitautolu, ke tau poupouʻi ʻa e kau tangata ko eni ʻi he meʻa ʻoku totonu. Ke tau tuʻu, pea tau hiki hake ʻa e kau tangata ko eni, pea tau tokoni kiate kinautolu ʻi he ngaahi ngāue ko ia ʻoku tau fai. Pea tau hoko kitautolu ko e maluʻi ʻo e kau tangata ko eni. ʻI he taimi ʻoku fai ai ʻe ha niʻihi ha ngaahi talanoa taʻeʻofa ki he kakai ko eni, pe ko e kau tangata ko eni, hoko hotau kau taki, ʻoku totonu ke tau tuʻu hake ke tau hanga ʻo tifeni nautolu, pea tau maluʻi kitautolu, pea tau talanoaʻi ha ngaahi talanoa ʻofa ʻo fekauʻaki mo e niʻihi ko eni. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke tau hangē ko e tangata ʻItiopea ko eni ʻi heʻetau feohi ko ia pea mo hotau kau taki. ʻOku ou tui te u fakaʻosi ʻaki ʻa e, te u kiʻi lave ki he tohi Tangilaulau ko ia ʻa Selemaia, pea ʻosi ko ia te u fakaʻosi ʻaki e foʻi fakakaukau pē taha, pea tau feʻunga ki he ʻaho ni. ʻI he tohi Tangilaulau ko ia ʻa Selemaia, vahe pē 5. ʻA ia ko e foʻi maau ʻe nima ko eni, ko e vahe ko ia Tangilaulau vahe ʻuluaki, pea mo e vahe hono ua, pea mo e vahe hono fā, taki foʻi veesi ia ʻe 22. Ko e meʻa ko eni te u lave ki ai ke ne ʻave ia ko ē ki he moʻui taʻengata. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻetau sio ki hono hanga he kau tangata ko eni ʻo fokotuʻutuʻu ʻa e Tangilaulau. Foʻi veesi ʻe 22. Pea ʻoku kamata ʻaki ʻa e foʻi veesi kotoa pē ʻi he foʻi ʻuluaki foʻi lea ko ia ʻi he ʻalafapeti faka-Hepelū. ʻA ia ko e ʻalafapeti faka-Hepelū ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi lea ai pe ko e letters, pe ko e foʻi ʻe 22. ʻA ia ko e veesi ʻe 22, ʻa e vahe ʻuluaki, ua mo e fā. Vahe ko hono tolu, veesi ia ʻe 66. ʻA ia ʻoku nau hanga ʻo ngāueʻaki tuʻo ua ʻa e ngaahi foʻi lea ko ia mei he ʻalafapeti ko ia faka-Hepelū. Pea he veesi leva hono nima ia, ʻoku ʻikai ke fou ia ʻi he founga ko eni naʻa ku lave ki ai. Pea ʻoku peheni leva ʻete sio ko ia ki he tohi Tangilaulau ko ia ʻa Selemaia. ʻI he vahe ʻuluaki, ko e sio ia mei tuʻa ki hono fakaʻauha ko ia mei he meʻa ʻoku hoko ʻi Selusalema. ʻI he vahe hono ua, ko e sio ia ʻa e niʻihi ko ē mei loto ʻi he loto kolo Selusalema ki he meʻa ko ia naʻe hoko kia kinautolu. ʻI he vahe leva hono tolu, ko e sio ia ki ʻolunga ki he ʻOtua. ʻA ia ko e sio ko ia ʻi he vahe 23. Pea ko e vahe ko ia hono fā, ko e kiʻi holomui ki mui, pea nau sio ke fakamāʻopoʻopo ʻa e meʻa ko ia naʻe hoko, ʻo e kikite ko ē naʻe fai ʻe Selemaia. Pea vahe ko ia hono nima, ko ha lotu ia naʻe fai ʻe Selemaia mo ha ʻamanaki lelei ki he kahaʻu. Te u fakaʻosi ʻaki ʻeku talanoa ko ia ʻi he ʻaho ni, fekauʻaki pea mo e mo e fakakaukau ko ia naʻa ku fokotuʻu atu ʻi he ʻuluaki kamataʻanga ko ia ʻetau fetalanoaʻaki ʻi he ʻaho ni, ʻo fekauʻaki mo hono mahuʻinga ko ia hono ako ʻo e folofola. He hanga ʻe heʻete ako ko ia e folofola ʻo liliuʻi ʻa hoto ʻulungaanga. Naʻe ʻi ai e lea naʻe fai ʻe Elder Boyd K. Packer, ko e taha ia kau ʻaposetolo ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Kapau leva ʻoku ke loto ke liliuʻi ʻa e ʻulungaanga ko ia ʻa hoʻo fānau mei he anga ko ia ʻoku ʻikai ke totonu, ke nau haʻu ki he ʻulungaanga totonu ko ē ʻoku akoʻi he ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi, ʻe vave ange ʻa e liliu ko ia ʻi heʻene hoko, ʻi hono akoʻi kiate kinautolu ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ʻi hano akoʻi kiate kinautolu ha ngaahi tohi fakaʻatamai ʻo fekauʻaki mo ha ngaahi founga kehekehe ke liliu ʻaki honau ʻulungaanga. Ko e lea ē naʻe fai ʻe Boyd K. Packer. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi lea kehe, e ngaahi potu folofola kehe ʻi he Tohi ʻa Molomona, he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, ʻoku talanoa ai ki he mālohi ko ia ʻo e folofola ke ne hanga ʻo liliu ʻa e matasioʻata ko ia ʻoku ke ngāue fakaʻaho ʻaki, pea liliu ai ho ʻulungaanga. ʻI he taimi lahi ʻi heʻeku ako ko ia ʻi he ongoongolelei, pea u maʻu ha ngaahi ʻilo mo ha ngaahi fakakaukau, pea lava ke u ongoʻi ʻoku fakalaka ʻeku ʻilo ki he siasi ni. Naʻe kamata leva ke ʻi ai e taimi ʻi he anga ʻeku sio, ʻoku kamata ke u fakamāuʻi ha niʻihi kehe. ʻIkai ke ngata he fakamāuʻi ha niʻihi kehe, fakamāuʻi hoku hoa, fakamāuʻi ʻa e kakai ʻoku ou feohi mo ia, ʻo aʻu eni ke u fakamāuʻi ʻa e kau taki. Pea ʻalu leva ʻeku hoko atu ʻeku ako mo ʻeku fekumi, pea u hanga ʻo ʻiloʻi tā ko e siasi ʻo e ʻOtua ʻoku ne ngāueʻaki ʻa e kau tangata taʻefeʻunga, ʻa e kau tangata fai angahala, ʻa e kau tangata ʻoku ʻikai ke haohaoa, ʻa e kau tangata mo e kau fefine ʻoku nau mohu vaivai, ʻoku ʻi ai honau ngaahi vaivai, ʻoku ʻi ai honau ngaahi faingataʻa, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻulungaanga ʻoku nau fekuki fakaʻaho mo ia. Ka neongo ia ʻoku ne hanga ʻo uiuiʻi kinautolu ke nau tataki ʻa hono siasi. Ko e meʻa leva ʻoku ou hanga ʻo liliu ʻi heʻeku sio, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi te u fakamāuʻi ai e niʻihi ko eni, kau fai ha ngaahi meʻa te u lava ke tokoni ai ʻi he ngāue ko ia ʻoku fai. Ko e taimi lahi foki heʻeku nofo ko ena ʻaku pea mo hoku hoa, ʻo hangē pē kia au, ki ai, ki ai kiate au. Ko e taimi niʻihi ʻoku ou nofo ʻo fakamāuʻi ia, pe ʻoku nofo ʻo fakamāuʻi au. ʻOku ou manatuʻi pē ʻoku ʻi ai ʻema palani foki mo e hoa, ʻema nofo. ʻOku ma totonu ke ma ʻalu ʻi he Tūsite kotoa pē, ke ma ʻalu ʻo fai e polokalama ʻoku ma palani ki ai. Pea ʻi he taimi niʻihi mahalo ʻoku ou kiʻi fakapikopiko au, ʻoku ou ʻā ki au ʻoku fakapikopiko. Pea ʻoku ou sio ʻoku faʻa hanga he hoa fakamāuʻi au. Hangē ko e taimi niʻihi ʻoku ou ʻā ki ai he pongipongi kotoa pē, ʻoku ou ʻā ki ai ʻo fai ʻeku lautohi. ʻA e hoa ʻe fai ʻene niti. ʻOku ʻikai pē ke u lea au ki hoku hoa ke pehē ke tuku ange muʻa e niti ka ke lau haʻo kiʻi tohi. ʻIkai ke u anga pehē au. Tuku pē au ia ke niti pē ia, lautohi pē au ia. He ko hono ʻuhinga ʻoku aʻu e anga ʻeku fakakaukau mo ʻeku mahino mo ʻeku tui, ʻi he lahi ko ia ʻeku ako ʻa e folofola, ʻoku aʻu ki ha tuʻunga ia ʻoku mahino lelei kiate au ʻa e anga ko ia ʻo e tauʻatāina ʻa e tangata ke fili. ʻA e tauʻatāina ʻo e meʻaʻofa ko ia. Ko Ko e meʻa ʻoku ou fai ʻe au ia, ko ʻeku feinga ʻi heʻeku moʻui ʻaʻaku, mo e meʻa ʻoku ou fai, ke hoko ia ko e fakamanatu pē ki hoku hoa. Ke hoko pē ko e fakamanatu ki he niʻihi ʻoku ou feohi mo ia. Ke fakamanatuʻi pē ʻa e faʻahinga ʻulungaanga mo e tōʻonga ko ia ʻoku totonu ke tau fai. Hangē ko eni. Ko hoku hoa ko e fefine ia ʻoku loto lelei vave. Ko e tangata au ia ʻoku ou ʻita fuoloa. Ka ʻikai pē ke lea mai hoku hoa ē kiate au ke ne pehē mai tuku ā mo e hā mo e fakamatala. Hanga pē hono foʻi ʻulungaanga hono ko ia. ʻOku ou sio fakaʻaho pē au ai, he ma fetaʻemahinoʻaki. Ne hanga pē ia ʻo akoʻi au. Hanga pē ia ʻo liliuʻi au. ʻI he taimi ʻoku tau ako ai e folofola, pe taimi ʻoku tau hanga ai ʻo maʻu ai mo e mālohi ke liliu, pea fakamālohinga, pe fakamālohiʻi hotau ngaahi vaivaiʻanga. ʻOku hanga ʻe he ngaahi founga ko ia ʻo tokoniʻi ʻetau nofo fakamali, mo ʻetau nofo fakafāmili, ke toe laka ki muʻa pea toe lelei ange ia. Mei he kuohili, pea mei he lolotonga ni ki he kahaʻu. Ko hono ʻuhinga ia ʻi heʻeku tui ʻoku taukaveʻi ia ʻe he kau taki, ke tau ako fakaʻaho e ngaahi folofola, ʻi he faingamālie lahi taha ʻoku tau lava ke maʻu, ke na lava ke tokoniʻi kitautolu, ke fakamamafaʻi ki hotau loto ʻoku tau taʻefeʻunga, lahi hotau ngaahi vaivai. Ka ʻoku ui kitautolu ʻe he ʻOtua ke tau tokoni he ngāue. Pea ka ʻi ai ha fehālaaki ʻoku tau fai, ko ia e kī mo e sitepu, mo e ouau ke tau fou ai, ke tau toe fakaleleiʻi ʻetau moʻui, ke toe foki ʻetau moʻui ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ko e ngāue ʻoku fakafalala mai kiate kitautolu. He ko e hā koā e ngāue lahi kuo ʻomai kiate koe pea mo au ni? ʻA ia naʻe lea ʻaki ʻe he palōfita Nalesoni, ke tau tokoni ki hono tānaki ʻo e faʻahinga ʻo ʻIsileli, ke fakahoko e kikite naʻe fai ʻe Selemaia, ʻa e fakahinohino kiate kinautolu, ke nau toe foki ki honau fonua, ke nau toe sio ki heʻetau tōʻonga, pea nau ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e ʻOtua ʻoku moʻui, ʻoku ne tali mai ke tau foki mai kiate ia, ke tau hoko kitautolu ko hono kakai, pea lava ke hoko ia ko honau tuʻi, hoko ia ko hotau ʻOtua, ke ne lava ke hoko ia ko e fakamoʻui kiate kitautolu. Ko e ngaahi fakaʻamu ia kuo ʻomai ʻe he laukonga ko ia ʻo e uike ni. ʻE hanga ʻe he ʻOtua ʻo toʻo hotau ngaahi mamahi, pea ngaohi hotau ngaahi faingataʻaʻia ko hotau ngaahi mālohinga, ngaohi hotau ngaahi mamahi ko hotau ngaahi fiefiaʻanga, ʻo kapau te tau tohi ʻene fono mo ʻene lao ki hotau ʻatamai mo hotau loto mo hotau laumālie. Pea hoko ʻetau lea mo hotau ʻulungaanga mo ʻetau tōʻonga moʻui ke fakaulo atu ai e maama ko ia kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki mai maʻa koe mo au. Pea ʻoku ou tui te tau tokoni leva ki he ngāue ko ia ʻoku tau fakahoko ʻi he ʻaho ni. ʻOfa ke ne hanga ʻo fakamonūʻiaʻi ʻa kimoutolu ʻaki e ngaahi koloa ʻo e moʻui ko eni, ʻa e moʻui lelei. Ko e ʻuhinga ko hotau mou ngaahi fatongia ki homou ngaahi fāmili takitaha, kae tautautefito homou ngaahi fatongia ki he siasi mo e fonua. Pea tau ala nima fakataha ʻi hono hiki hake ʻa e ngāue ko ē ʻoku fakafalala kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.